seo Campa Chormaic, seo an dara físa den lá. Mar tá go bíonn siad isteach gold den na rangana dósa agus rangana ceás ar ach den dara físa tá gona ligar léach mór spóirt Chormaic agus chuir sé an sim san ammáneach chomh maiile an féil. Bhil sé sin sa scónú sé gobar an tá so gin sin. Ach sinna fá go mu chur lá omlan bémar an ammáneach chur muid lá pella lá ammáneach agus a ríseala. Chormaic mac an áil an fearóg as Contae hiróin a bhíon agus roir de chuid Contae hiróin ba léic spóirt agus bhí ard fás ar na himróirí fad na tíir Chormaic agus nuair fuair sé buas go toban na an tháinig scafte cairde agus an teirleach le chéile agus thocraí siad ar Campa Chormaic go bhhaú. Sosí sé a Contae hiróin rint bliain ó hen sin an nuirí don céadúr Bonio a Contae an dúna, so hannig Virginia le chéile agus dúirtman take an art nach Jocalinian rug can Cairna Yanni an seo Contae Aontroma, so rugú Campa Chormaic Contae Aontroma him léna. Pelador don tíarón ach fuair sé bás geabhíle sa cethir agus bhí sé cohéintach maibhain sé an All Ireland le Tyrone agus an minor All Ireland. Bhí muid geanna na roll-lifts agus na handpassanna a Campa Chormaic agus na streicanna. Campa Chormaic an bhliain! Yeah! Campa Chormaic! Yeah! Is fálam mBéal mar ní caiim mé an cloigí de chur. Hanti sé chur fóla nar bhí mé eagraíodh agus rinn duine an sin dó. Cai mé agháil rudí go Gaeilge héanta mai, tá hart ar nótha dalta freastallar an rud agus Gaeilge antú, so tá deanna cinnte go bhfuil na rang na saltmhar agus éadrom go leor, tá deanna rudí ar nós ceáil ó rán daisa, dananta, scéalaach, just han simsacha a chohéan san rud agus go joci siad go scapi siad an focail go méid siad ar eisiir an bhliain se hagin agus an sinar ná am hranóna tá siad a stéan seo a Montreal agus jazz a bhéile chéal agus a mí faoin spéir agus a buint an soltas go dtí seo. Béim a chur ar an Gaeilge go bhaint ó Ceinial úna scoltathe agus béim níos mór chur ar Gaeilge úsáid síalna na baistí. Is méile mé mar tá spóirt an agus tá dosa agus ceáin freisin agus ag just a bheith ó héan agus ní chaite a bheith na réala. Rinn teirleach Chormaic feic an áling go sillir go rúise de géirí go méo an teanga agus an spóirt mar an spreitíh héir an campa, so ar ná céhí mar déine sin a hathadú ar a sonsa, so tá an bhéim curtha ar an teanga agus chuid na daltaí seo ní bhíon fáileacha an Gaeilge a úsaidirí an teirí, so seo fáileacha heach le chéile agus a chuid Gaeilge a úsaidirí. Dalta Gaeilge scoil na lig ach a beidir trúr na cethir ach bhil na téismóirí dífah hacht agus gan bheith Lord Burla lá, so it's rud mai sin na.